Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilrida illahi ta'ala ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Syai'ulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والأولياء العارفين خصوصا إلى حضرة الشيخ الإمام أحمد تاج الدين ابن عطاء الله السكندري وأصوله وفروعه وعلى سلسلته شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati walidina wa walidikum wa masyayikhina wa masyayikhkum wa ustadzina wa ustadzikum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat kafatan amadan syai'ulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa hadiyatul Fatihah khususan jamaah majelis taklim hadal majelis bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa awiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absyari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Selalu kita ingat rutin tiap saat menjemput hidayah mergo ilmu yang manfaat. Silaturahim keluarga dan sahabat, tambah ilmu dan rezeki semakin berkat. Semoga Allah selalu mencurahkan rahmat. Allahumma salli ala Muhammadin bil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala
alihi wa sahbihi wa sallim. Edisi safari kita keliling ngaji Masjid Nur Mudrika, bergilir ke Masjid At-Taqwa, Masjid Muqimuddin, juga Zikrul Muqarrabin, Masjid Nurul Iman, tempatnya rungkut harapan, membawa misi dakwah, insyaallah istiqomah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hidup di dunia hanya sementara, rayuannya bikin manusia lalai dan lupa, menumpuk harta dengan segala cara, subhat haram semua disikat, yang penting kaya. Saat ajal tiba tinggal, penyesalan tiada tara. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wadawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manfaatkan waktu, janganlah termangu, nasib baik harus diburu karena umur terus berlalu. Manfaatkan tekad untuk jauhi maksiat, luruskan niat untuk bertahan dalam taat, di dunia bermartabat, bahagia di akhirat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin wa shifaiha wa nuril abdan wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Seperti biasanya ikuti suara saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahilladzi biyadihi syifa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi summu walada. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran
liman qala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa taqsuruna bi ibadika sholihin fi dunyaya wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadil Muhaddar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Kaum muslimin dan muslimat, Bapak Ibu, jamaah salat subuh Masjid Muqimuddin Perumahan Kosagra rahimakumullah. Alhamdulillah. Mengawali pengajian pagi hari ini, marilah bersama-sama kita sambut panggilan Allah. Kita laksanakan perintah Allah sebagaimana yang tadi saya sampaikan di muqaddimah. Fa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, dan terhadap apapun namanya nikmat dari Allah maka syukurilah. Nikmat apa lagi yang kamu dustakan? Jawabannya di antaranya banyak manusia itu mendustakan nikmatnya. Satu contoh, nikmat sehat, nikmat waktu banyak, tapi disia-siakan. Pagi ini kita bersama-sama ingin mewujudkan tasyakur kepada Allah, tahaddus bi nikmatillah. Dalam kondisi badan yang sehat, dalam kondisi kita masih dititipi Allah iman, dan semoga terus sampai nanti mati kita tetap dalam keadaan beriman kepada Allah. Itulah salah satu isyarat tanda, yaitu mati husnul khatimah. Semoga jamaah ngaji ini semuanya kelak saatnya dipanggil Allah bi husnul khatimah. Yang nikmat ketiga yaitu nikmat waktu tadi, kesehatan. Waktu kita dibangunkan Allah tidur, lalu bisa ke masjid, selanjutnya mengikuti pengajian subuh, ini adalah salah satu bentuk wujud, yaitu mensyukuri nikmat Allah. Selanjutnya ngaji, pelajaran kajian kita Al-Hikam sekarang sampai nomor kajian atau pasal ke 149. 140. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala muallif Asy-Syaikh Al-Imam Ahmad Tajuddin Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu. Ilal masyiati yastanidu kullu syai'in wala tastanidu hiya ila syai'in. Kepada kehendak Allah segala sesuatu bergantung, sementara kehendak Allah tidak bergantung kepada sesuatu. Nah niki kula jenengan ki ngaji hikam iku satu di antara tujuannya njejekno keyakinan, mengokohkan iman. Jadi orang itu kalau sudah dilimpahi rahmat hidayah menjadi orang Islam, maka iman kita ini
bisa kuat, bisa nggak kuat. Hikam ini yaitu asupan rohani menguatkan iman. Salah satu cara bagaimana menguatkan hati, menguatkan iman itu di dalam Kalamul Hikmah, kitab hikam nomor 149 berbunyi tadi. Ilal masyiati yastanidu kullu syai'in. Segala sesuatu itu di dunia ini, jadi kalau terjemah bebas, bersandar kepada kehendak Allah. Jadi sampai ingat-ingat ya, kalimat kata bersandar itu diantara cirinya ngaji kitab hikam. Ilal masyiati yastanidu kullu syai'in. Segala sesuatu apapun di dunia ini, makhluk ya seperti manusia ini, selalu bersandar kepada kehendaknya Allah, iradatullah. Wala tastanidu hiya ila syai'in. Sementara kehendaknya Allah tidak bergantung kepada sesuatu. Yang dimaksud sesuatu ini adalah makhluk. Niki kan tasik kalam hikmah. Lalu diberi syarah, penjelasan, lalu diberi contoh. Baru kita ini paham. Lah ngaji itu tujuannya paham. Kalau belum paham namanya gagal. Sekarang ini banyak wong pinter ngaku pinter gagal paham. Berarti ya gak pinter. Nah, paham itu tujuannya yaitu diturunkannya syariat, tafahum, la maklumat. Jadi dari wong Islam itu gak perlu kakean statement pernyataan-pernyataan. Sing penting paham. Paham dari wong Islam. Paham menjadi makhluk. Paham kedudukan kita berhadapan di depan Khalik Tuhan Allah. Nah, saya ulang-ulang supaya sampai nanti setelah pasal 149 ini paham. Sekarang kembali, mari diberi yang namanya satu ketegasan memahami ini supaya kita ngerti. Kepada Allah lah, kepada Tuhan lah, kepada Allah segala sesuatu itu bersandar, bergantung. Urip apa ae orang dunia ini kabeh apa dari? Nah, itu ada ucapan yang sederhana. Urip iku wis diatur Allah. Apa dari Gusti Allah. Makanya saya sering memberikan salah satu nasihat. Ojo melok mencampuri urusane. Sementara urusane dhewe gak tapek diurusi, urusannya Allah dicampuri. Di Quran itu kan ada ayatnya begitu tuh ada. Hikam itu resapan ayat Quran, tapi gak disebut, gak dibaca ayatnya. Jadi kita ini disuruh oleh Allah dok donya mek situ ibadah. Fungsi kedua manusia ini diangkat derajatnya menjadi khalifah. Khalifatullah fil ardi. Urusan lain gak perlu dicampuri. Satu contoh masalah jatah rezeki. Kalau nek sampe dereng ngaji tasawuf, kesannya kita ini wedi gak keduman. Nahnu narzuquk. Kamilah yang memberi rezeki. Yang dimaksud kami ini siapa? Jadi makanya nanti yang niku tangi turu awe melok ngaji ini wis abot selok berangkat nyambut gawe kok. Apa maneh akeh gak dina Minggu kok ngomong iki. Iki dina Rebo. Ustaze kudu rada cerdas. Dadi ndelok parapane ndelok jam. Kok nek terlalu suwe ngene aku ben ngaji tapi aku wedi telat kerja. Enten mboten ngoten. Makane iku dimaklumi kanggone sik dinas. Lah kanggone sing purna tugas ku lha apa melok-melok. Sampeyan ben ndi? Wong pensiunan. Aku ganti penggawean wis melok ngaji ae.
Kula sering biyen tapi saiki gak ngaji ini dibisiki. Niku termasuk suul adab. Adab elek. Kiai ini dibisiki. Kiai pun suwe-suwe nggih kula mangkin selok. Dadi nek masalah ibadah gak oleh suwe-suwe. Tapi nek golek dhuwit ngiten ae disadari atau tidak hati kita bermasalah sudah. Sekarang di Syarah Hikam dikatakan begini. Jangan berpikir terbalik agar engkau lulus menjadi hambanya yang terbaik. Semua peristiwa dan kejadian di dunia ini bersumber darinya. Nyaki sapa? Ono apa ndak donya iki? Iku asal sumber hulunya dari kehendak. Nek Gusti Allah gak menghendaki tidak akan pernah terjadi. Ngeten iki namanya akidah. Sampeyan kudu ngerti. Dadi uwong iku kaya wayang, pancene ana sing nglakokno sing jenenge dalang. Lah dalang kehidupan siapa? Ya Gusti Allah itu. Kita mulai motone melek tangi turu sampai nanti malam kembali tidur. Kita ini sudah disetting Allah itu. Akan gini, akan kesini, akan kesini. Makanya bahasa saya hidup itu mengalir dalam takdir. Kemarin sudah terangkan itu. Takdir itu ketetapan Allah di zaman azali. Makanya nanti dalam contoh Syarah Hikam nanti ada peristiwa yang sudah ditetapkan oleh Allah, tetapi manusia yaitu tampil sebagai muhaddas, yaitu yang baru ingin merubah yang dahulu. Ngono toh? Dadi enten tiyang niku urip diatur awake, dudu awake diatur pangerane. Dadi njek-jekno keyakinan ngeten iki lho. Gak gampang. Rumangsa iso ngurusi kebutuhane urip ambek rumangsa urip yaiku ditolong yang maha urip. Iku gak padha. Ana wong kok iso melok jamaah nang masjid iki ditolong yang maha hidup. Siapa? Al-Hayyun, yaitu Allah. Ana wong kok iso ngrungokno pengajian, melok ngaji. Ini bukan karena kita butuh ilmu, bukan. Memang itu bagian dari kewajiban. Karena kita ditolong Allah bisa ikut datang di pengajian. Makanya perintahnya Allah itu tadi, fa amma bi nikmati rabbika melok ngaji ki nikmat, makanya syukurilah. Cara mensyukuri nikmat ngaji ya rungokno, terus lakonono. Ini kan begitu, ya. Lanjut. Semua peristiwa dan kejadian dalam hidup itu adalah bersumber dari Allah. Dalam kehendak dan rencananya Allah, kita menjalani perintah dan larangan. Semua bentuk kebutuhan dan perbuatan kita adalah kehendak Allah. Yang bahasa saya sebut iradatullah. Kita sungguh bergantung kepadanya, kepada Allah, sebab dialah Allah yang maha, yaitu berdiri sendiri. Bukan dia bergantung kepada kita, sebab kita memang tidak pernah bisa lepas dari yaitu aturannya Allah. Keadaan ini menjadi jelas dan tidak boleh dibuat samar oleh kepicikan pikiran kita sendiri. Agar engkau hai manusia tidak mencoba mengatur Allah dengan segala bentuk amal yang engkau anggap itu sempurna, agar engkau tidak memaksa Allah saat engkau menagih yaitu pemberian Allah. Sing disebut gede-gede ini kurang ajar, pangeran diatur. Kurang ajar kok. Kurang ajar ku napa?
Gede-gedene yaiku wong gak duwe adab, Tuhan dipaksa. Pelajaran sebelum ini kan ada. Donga niku nek durung ngaji kitab tasawuf kaya ngene, wong donga iku maksude njaluk nang Gusti Allah. Niku mboten salah, tapi belum tepat. Lalu sing tepat ya napa? Wong donga itu mewujudkan, yaitu melaksanakan perintahnya Allah. Ud'uni astajib lakum. Lah, tapi dalam isinya doa kan permintaan, Ustaz. Nah, niki mulai manusia memiliki pikiran menganggap Tuhan itu linier. Alhamdulillah, saulan aku melok jamaah nama mugi-mugin aku ndonga nang Gusti Allah diterima. Saiki aku keturutan sing tak karepno. Padahal manusia itu sebelum lahir, kemarin pasal sebelum ini sudah ada ketetapan Allah. Kemudian sekarang tahun 2023 kita sudah lahir di dunia, kita ingin merubah ketetapan Allah. Apakah begitu itu boleh dan bisa? Jawabannya nanti penjelasan. Boleh, bisa, tapi tidak bisa dipastikan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasibnya manusia kecuali manusia mau merubah sendiri. Kalimat ini tidak boleh dipahami manusia itu bisa berbuat. Berbuat apa? Merubah nasib. Dalam ranah usaha ikhtiar boleh-boleh saja, tapi kepastiannya di tangan Allah. Dari ngaji niki kula pun nanti ngomong loh, peribahasa yang perlu direvisi, tapi gak usah lah direvisi. Wis kadung kewaca wong. Apa kok? Rajin bekerja pangkal salah. Wis bolak-balik omongno. Rajin nyambet gawe pasti sugih. Sugih gak ana hubungane nyambet gawe karo hubungan. Dipikir iki, sampean mikir ngaji hikam ngaten ganjarane ngalano sembahyang 1000 rakaat. Lho terus nyatane wong nek kerja kan oleh penghasilan. Penghasilan kalau besar lalu memenuhi semua kebutuhan hidup, bahkan lebih-lebih punya fasilitas banyak, kan disebut kaya. Ini makna kaya yang salah. Makna kaya yang salah. Sugih kok apa toh? Sampai sekarang kita ini memaknai kaya itu keliru. Wong sing omahe apik, gede, fasilitas hidupnya punya segala-galanya, nek duwe karep keturutan niku wong sugih. Salah. Terus yang bagaimana? Makanya ngaji hikam ku beningno ati. Ngaji hakikat. Sekarang bagaimana resapannya hakikat? Ya gak usah ngarang. Kanjeng Nabi sudah memberitahu. Laisal hina an kasratil arad walakinnal hina hinan nafs. Bukanlah orang itu disebut kaya dengan sebab hidupnya terfasilitasi oleh segala macam kebutuhan. Tapi orang kaya itu orang yang hatinya merasa puas, hatinya ridho. Ayo, tak takoni wong sing wis sugih ngene takoni gimana, sudah puas? Oh belum. Eling di rekaman yang masih awal dulu. Ono pengusaha Surabaya sampoke sik kepingin tak masuk. Lah kenal saya, minta dikenalkan kiai-kiai atau orang-orang yang punya linuwe diberi oleh Allah keberkahan, dungane mandi. Wis tak ge contoh ngaji iki.
Akhirnya dudono di satu kota Mojokerto seorang walinya Allah. Lah kok ndok ngene keriyan ndok mobil adine muni ngene. Pak Kiai sing dikenal Pak Saiful iku engko tak kei dhuwit pira. Iki kurang ajar iki wong. Menganggap kiai ku gak duwe. Jadi cangkem harus ditapuk ini. Sampai nek kepengin sedekah nang ustaz nang kiai gak usah duwe pikiran ngono. Wis berbagi rezeki. Barang tutuk Mojokerto. Nuwun sewu. Kiai niki ulama aulia. Metukane lu gak sopan. Katokan panjang model wong desa ngene. Mantun ngoten wis gak kelambi ute-ute, gak kopiah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka jrek ngeten. Lawange pintu rumahnya itu. Langsung lho kiai ini muni, dhuwitku wis akeh, aku gak butuh kon kei. Isin enggak? Isin enggak? Ya Allah. Makane aja ngukur wongku hebat krana rupa. Karena gak tau ngaji tasawuf, menganggap wong hebat itu wong rupa dunyane, rupa jabatan. Sekeliru kabeh. Akhirnya takoni wonten pernapa Bu sampean mriki kula kepingin nyuwun barokah doa ngeten iki bahasae wong butuh pertolongan napa sampean gak sok ndonga dhewe ta nggih tapi donga kula gak mandi berarti nyadari kan nek dongane gak mandi lha gung jenenge kiai marifat wis gak perlu pakai bahasa donga sing syariat. Ya wis karepanmu keturutan ngono tok. Sampun ta wis mulya. Tapi sadurunge mulih mang si tamu Surabaya wong sugih iki disuguhi ambek Pak Yai niku kacang. Monggo didahariin. Dipuangan kacang. Mangan apa ndok donya sing gak iso mandeg. Mangan apa? Ngoten niku hati-hati sampe. Tapi sampe aja nyimpulno, mari iki aku gak gelem mangan kacang. Ya keliru ngeten. Kacang jenenge wong tomak, wong rakus, wis duwe sembarang kali sik kurang. Sementara tanggane kancane gak duwe apa. Wis sepoke taman wamen soke. Ngoten mriko malih tapi wis gak ngejak kula. Budal dhewe. Kula dikandhani guru kula. Teko lah guru kula ku ya eling. Lho sampean ben tau rene. Nggih, Mbah. Mbah Yai nggih kula mriki. Ya napa? Sik kurang sugih ta? Kalimat ngene iki enak gak? Sik kurang sugih ta? Nggih kula kepin ngeten maneh Yai. Gawe pabrik maneh mengembangkan bisnis. Kiai ini gak ngomong blas. Meneng. Langsung menjero omah metu nggawa Nogosari. Sebenarnya ngono kuwi seru lho nek bakal ana tamu ni model ngene mbok punya ini dikongkon tuku Nogosari mbok. Kayak ngerti Nogosari gak? Diweno. Wis gak ngomong blas, gak ngomong. Monggo. Kiai ini wis gak gelem ngomong, gak koyo sing pertemuan pertama. Akhirnya apa? Wis sampun Yai. Wis cukup. Gak muni sukses, cukup. Cukup. Kata cukup itu yaitu menyelesaikan masalah. Mulai mari mangan Nogosari. Ya gak ono racune, gak ada. Ya biasa. Racun digawa nang UGD kan kena ditambani. Oleh sak minggu wonge mati. Karena kiai ini ngomong cukup. Awakmu ndok donya wis cukup. Awakmu sugih wis cukup. Mate renungaken. Dadi wong toma iku gak ana obate kecuali dibungkus. Dibungkus apa? Dibungkus apa? Nek kue dibungkus daun pisang, nek menungso dibungkus apa?
Kain kafan. Napa niku? Mati. Mulai cerita niki menginspirasi sekali. Saya jadi ustadz sudah lebih dari 40 tahun. Ketemu macam-macam peristiwa kehidupan niki menginspirasi. Nah, sekarang masuk ke hikam lagi. Sebab apa kita harus selalu bersandar kepada kehendak Allah? Sebab Allah lah yang maha berdiri sendiri, bukan Dia yang bergantung kepada kita. Sebab kita memang tak pernah bisa lepas dari aturan-aturannya Allah. Keadaan ini menjadi jelas dan tidak boleh dibuat samar oleh kepicikan pikiran manusia, agar engkau tidak mencoba mengatur Allah dengan segala bentuk amal yang engkau anggap yaitu hebat dan sempurna. Gusti Allah jadi pameri amal. Wong kita bisa beramal itu karena ditolong Allah. Kok si nolong dipameri? Lah bentuk kalimat pameri itu apa? Membanggakan amal di depan Allah atau disebut di depan manusia. Membanggakan. Alhamdulillah aku saiki iki jamaah mukimuddin wis iso istiqomah. Alhamdulillah saben bengi aku tahajud. Alhamdulillah aku iso ngaji Quran wan juz. Alhamdulillahnya itu betul. Tapi amal yang diucapkan, dipamerkan kepada Allah dan kepada makhluknya Allah ini enggak betul. Karena apa enggak betulnya? Kita ini bergantung kepada Allah, Allah tidak bergantung kepada kita. Wong sako sagrai gano sing sembahyang belas, masjid ini sepi sampai ditutup, Gusti Allah gak rugi. Apa sampean kira nek wake jamaah Gusti Allah seneng ngono ta? Nek Gusti Allah iku keperbawa oleh yaitu aturane menungso, Gusti Allah duduk Tuhan. Karena itu ibadah itu bukan untuk Allah, untuk dirinya sendiri. Apa? Nanti ini kalau cerita inspiratif, ada orang ahli ibadah, dia merasa punya hak masuk surga, kemudian di depan pintu surga ketemu malaikat, lalu malaikat bertanya, kamu siapa, mau kemana? Saya hamba Allah, saya punya hak akan masuk surga. Kok tahu kamu punya hak? Karena dulu di dunia 25 tahun lebih hidup saya hanya untuk ibadah saja. Oh sebentar, saya tak tanya pemilik surga. Siapa pemilik surga? Ya Allah, inilah ada makhlukmu, mudah-mudahan ditutup wong kesagran. Ini merasa mau masuk surga karena katanya dulu ahli ibadah. Dia 25 tahun lebih yaitu hidupnya hanya untuk ibadah. Nek dalam agama lain melayani Tuhan. Tuhan dilayani. Berarti Tuhan ku jeragan, kita ini pembantu. Kita menegakkan keyakinan itu angel. Apa jawaban Allah? Oh ya, masukkan ke surgaku selama 25 tahun. Setelah itu orang itu lemparkan ke neraka. Kenapa ya Allah? Kok wis mlebu swarga kok dilempar nang? Karena orang itu merasa amalnya bisa memasukkan ke surga. Ini salah. Ini salah. Sampai sekarang sampai ngaji hikam oleh 149 pasal ini. Jangan punya perasaan amal itu bisa memasukkan ke surga. Iki lho sing gak dipahami oleh wong sing hanya ngaji syariat saja itu. Syariat itu penting tapi bukan tujuan akhir. Nah, apa yang terjadi? Kita ini bisa dimasukkan ke surga karena kita dilimpahi pertolongan dari Allah. Namanya rahmatnya. Rahmat. Makanya jenengan iku nek ketemu wong munya salam, di dalam salam itu ada doa
yaitu minta limpahan roh. Coba. Assalamualaikum. Terus warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keselamatan untukmu dan kasih sayang serta keberkahan. Kasih sayang. Wong urip ku butuh kasih sayange Gusti Allah, bahasae pujian yaitu kewelasane pangeran. Awak dhewe iso bangun rumah tangga diparingi anteng ayem, sakinah, mawaddah. Bukan karena kita mengerti teorinya atau ilmunya membangun rumah tangga sakinah. Karena kita ini ditolong Allah. Makanya karena ditolong Allah, ya ngrumangsa. Ya apa carane kon bales? Yaitu pertolongannya Allah. Allah menolong dengan nikmat dan rahmat. Carane bales ya apa? Iko ta. Ya mensyukurinya, mensyukuri nikmat Allah ya apa sih? Tasarrufun nikmah bil khidmah. Menjadikan nikmat itu sarana untuk mengabdi ibadah kepada yang memberi niku jenenge mensyukuri nikmat. Sang itu ora waras wong Islam mukallaf, ya gak ana halangan yang merintangi krungu azan subuh, budal nang masjid. Niki wong mensyukuri nikmat iki. Karena Allah memberi nikmat waras, sehat, punya waktu, iku titipan. Titipan dari siapa? Loh kok disia-siakan ya? Wis melek kok gak adus, kok gak cepet aja kok malah tambah melungker maneh. Apa melungker? Tadi bisa dibaca. Walah yo turu sakmono suwene sik kurang suwe ta. Makanya menurut ilmu kesehatan tidur itu standarnya sekian. Terus sampean ngoten percaya ngoten. Kalau kurang dari ukurannya nanti kita bisa menjadi dunia. Jadi sakit. Dadi wong nek kurang turu iku iso dadi lara. Sampeyan percaya? Saya percaya? Kok modelnya bingung ini sih? Wong kurang turu iku ndadekno lara. Sampeyan percaya? Ya tergantung. Sampeyan ero arek-arek sing ngopi ndok warkop niku. Warkop 24 ket melbu sampai semalam suntuk lho gak ngali. Soale ana wifi ne. Lho arek kok gak lara? Sehat. Jadi metabolisme tubuh raga itu sunatullah. Tetapi ketika Allah memberi kehendak beda, maka durasi istirahat itu tidak menjadi patokan ukuran. Wong nek kepin sehat sedina gak oleh kurang turu kudu 12 jam. Iki urip ta matek iki. Wong gerang-gerangi sakmene turu 12 jam. Atau endi diterusno 24 jam. Niku wis ketok urip kanggo turu, isine mek turu, oleh-oleh ya apa? Oleh-oleh turu ku apa? Lho darine mawon kethek. Berarti sampe nek kepingin gedhekno kethek sing akeh wong kadang-kadang ngrungokno ngaji ngene lho iso kebablasan. Lho ngoten niku terus ana apa ya gak apa-apa lho. Kan memang oleh Allah dikek nikmat turu, tapi gak iso ngelawan nafsune. Wong waktune ngaji kok aneh, engko nek mari ngaji wis gak ngaji kok malah melek ngel. Ini kan namanya ditipu oleh nafsunya sendiri. Aku bulan wis krungu ngaji ku mesti mataku wis. Makane ana goyang ini. Masjid dikai AC niku enak apa mboten? Tuh muni lho. Masjid ana AC niku enak apa mboten? Terus pertanyaane. Gara-gara ana AC-ne ngrungokno ngaji rasane
Terus mari ngono gak iso menguasai nafsune kebablasan. Maka enake asik ndadekno nambahi manfaate urip apa tambah kelangan manfaat. Ayo. Niki kula maos di medsos iku. Saiki lak waketa. Ya api-api air bagi saya bagus, tapi kan harus hati-hati. Wong pameran masjid. Nggih. Sing megah, sing layanan macam-macam. Malah yang terbaru iku ana masjid memfasilitasi semua jamaah. Dadi jamaah iku nek ndok omah gak iso mangan nang masjid. Kok mangan. Nek omah kok misale tempat istirahat tidur iku elek, nang nek masjid ku wis difasilitasi, tidurnya enak. Pertanyaane, nang masjidku turu tak ibadah? Nah ini sisa jawab, Ustaz, turu ku ya ibadah. Temenan kejadian ini, masalah difasilitasi. Tak pikir-pikir, oh nek ngono wong ibadah itu lah ngalem ku manja. Lalu nek sembayang golek masjid sing ngono, iki dari Yai Kamit, iki gak nyembah Allah, nyembah masjid. Ayo sembah rono oleh mangan. Ayo rono, ndok kono iku ana wifi-ne. Ayo rono, ndok kono iku mesti sing aktif-aktif engko dikek dhuwit. Iki lho gak ngerasa. Kenikmatan yang seharusnya menjadikan kita itu untuk kemaslahatan malah merasa hidup dimanjakan. Manja gua apa? Manja niku napa? Ngalem. Mesti nek subuh ngeten iki ya gak langsung keramik atau granit ngeten. Ya kudu dikeki hambale sing empu ambune wah. Terus lungguh hambal asline bagus. Ngene lambe boleh muni gak koyo salat nang masjidku. Ati rasane pas. Muni ati rasane pas niku nafsu. Makanya jenengan aja urip ku mbayangno enak terus. Iku ciri manusia belum paham hidup. Ya sudah, sekarang diterusno sarah hikamnya. Allah Maha berdiri sendiri, sementara kita selalu bergantung kepada Allah. Jika penyandaran dan penyerahan kita kepada Allah itu sempurna, maka pengetahuan tentang zatnya Allah yang Maha Esa akan bangkit dalam hati kita. Keputusan perintah dan larangan Allah, juga kebutuhan dan perbuatan kita adalah bagian dari, yaitu kehendak dan rencananya Allah. Wis ngene bahasa iku kan tergantung sing ngomong. Nek kula wong bener iku urip mengalir dalam takdir. Wis iku bener iku. Pas enak ya trimo niku takdirmu pas enak. Pas gak enak ya trimo niku pas takdirmu gak enak. Lah enak gak enak itu sebenarnya beda tipis. Yang bisa membedakan itu suasana hati. Paham? Ini contoh. Wong duwe duwe tapi rumah tanggae kacau. Wong gak duwe duwe tapi rumah tanggae ayem. Sampean milih ndi? Sampeyan milih ndi? Bangga sakra iki cerdas. Ki milih dhuwit sing rumah tanggae. Kula wau gak takon ngono. Jadi bayangno di zona nyaman, tapi tidak mau ketemu zona tantangan. Iku cirine wong durung ngaji tasawuf. Njaluk enak terus. Njaluk sukses gak tahu gagal. Padahal Gusti Allah membuat ciptaan gak yang ngono. Hidup itu selalu satu paket.
bahasa saya, satu pasangan. Wa fi kulli syai'in khalaqna zaujaini. Dan tiap-tiap Allah menciptakan selalu zaujaini, pasangan-pasangan. Bahasa saya, hidup itu satu paket. Nek ana wong ku seneng ketemu enak ya mesti harus gelem ketemu gak enak. Soale paket lengkap iku ya enak gak enak. Lah belajar iki lak sih durung iso. Kita pilih apa Ustaz? Ana sing enak kok milih? Kon sampean kira nek ngono iku wong cerdas ngono. Lah contoh ngene iki lho wong bener iku. Biyen zamane bojone iku sik dinas bayarane akeh, ceperane yo akeh, pokoke mule iku gawa duit ae. Barang pensiun wis jagakno pensiunan. Terus sing wedok niku digoda sing lanang. Sepurane Bu ya, sampean saiki gak kaya biyen samane aku sik dinas. Aku ngene iki ya gak iso ngekeki sampean soalé olehku ya mek hanya pensiunan. Sing wedok jawab. Kok iso jawab? Soalé melok ngaji hikam. Munine ya napa? Yo apa awak dhewe kalau wis suwe enak, malah aku lho kepingin ya apa rasane dadi wong. Sampeyan ndek bojo ngene? Bojo sampeyan ngene? Mbelah. Mesti gak ngono. Lho lah sampeyan gak pinjal enggak mah aku wis cukup. Aku ya wis tau rasane gawe kalung, aku ya wis barang karir. Lah saiki nang Bu tak dol kabeh. Eling di Kediri ada kisah orang kaya raya wis gak demen donya. Aku cerita to iki. Gara-gara sembayange ditegur gurune. Wis tahu aku ngomong iki. Lah ini mboten diceritai orang, diceritai pelaku yang melakukan menjalani hidup itu memberi saya cerita, menginspirasiku. Sauge pengusaha PO duwe bis niku 100 nomor 50. Wis badine bis iku wis urip mubrah-mubrah. Diwedol kabeh. Sak umame didol dhuwit diwecer-ecer masjid, pondok, panti asuhan, fakirime wis entek. Terus wong iku kontrak di suatu gang kelinci. Ngerti gang kelinci? Kelinci ku berarti gede ta cilik? Cuwili kula niku mlebu dijak kanca kula. Gang ciwili rek, iki nggo sepeda motor gak iso iki. Sing iso nggo awak tok. Kontrak umah welek. Ternyata ini hakikat kehidupan. Di dunia itu kontrak. Betul? Betul? Apa ada yang merasa memiliki? Jangankan rumah, jangankan harta. Nyawa kita ini kontrakan. Lu gak sadar? Masa bisa gini ya Allah. Makanya terus kalau tak simpulno, dadi wong ku sing mesisan. Nek dadi wong ganteng mesisan? Nek elek. Dadi wong wedok ku nek mesisan ayu utawa mesisan? Lah sing gak apik sing ya apa? Dadi wong ku ya sugih sing mesisan sampai gak arep dunya. Atau nek melarat yo sing mesisan, sing gak ndonga mantep. Sing gak capek api magak-magak. Nang masjid, soalnya ana perlu, nek ana perlu wis gak wajib maneh. Melok ngaji soalnya ana kepentingan, nek wis kepentingane wis gak ana. Iki magak-magak iki wong magak. Nah, Quran nak muni. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fisilmi kafa. Wahai orang beriman, masuklah ke dalam Islam atau jadilah orang Islam itu yang total gitu. Ya, total ya artinya segala aktivitas ini bernuansa agama, ibadah. Nyambet gawe itu ya diniati ibadah. Memberi sesuap nasi ke mulut istri itu ibadah. Apa mana belanja nafkah? Nah, nek ngerti ilmune gitu. Saya lanjutkan. Dari beberapa pensara itu ada kalimat yang menurut saya itu menarik yang berbunyi begini. Adab tauhid
yaitu meyakini segala sesuatu hanya dan untuk Allah. Hanya dan untuk Allah. Adab tauhid, ada kalimat adab tauhid. Adab itu letaknya di depan ilmu. Makanya kalau orang punya ilmu dan punya adab, ilmunya aman, selamat. Punya ilmu nggak punya adab, maka ilmunya jadi fitnah. Contohnya sekarang banyak ini. Dadi wong pinter bingung no wong. Ngaku wong Islam medeni wong. Niki salah kabeh niki. Wong Islam itu misinya besarnya itu rahmatal. Makanya sampean dadi wong Islam kok ngalor ngidul kaya kembang, disenengi wong, omong sampean enak. Selalu berpikir yang bagus. Sampean asli wong Islam itu. Dari Islam senengane ngelokno wong, atine jahat, kesinggung titik ning ngamuk. Enten? Enten? Wong suka ngamak-ngamuk niku tandane atine goncang. Dan kala nek nyekel dhuwit meneng anteng, nek gak duwe. Niku ngaji iki kan gak perlu sabe pasal dia amalno abot. Sampe eling-eling mawon. Pas 149 iku Allah tidak bisa dipengaruhi makhluk. Makhluk selalu bergantung dengan niki kesimpulan niki. Makanya enak ya zikira, gak enak ya zikira. Ono masalah ya ibadah, masalah wis ilang ya tetep niki sing bagus ini. Jadi kesimpulannya gini Allah tidak bergantung kepada makhluk, makhluk selalu bergantung kepada Tuhan. Nah, bergantung itu bisa dimaknai selalu butuh. Nek ono manusia kok wis gak tapek merasa butuh pangeran, ini salah besar. Manusia itu selalu bergantung dengan Tuhannya. Waktu ini wedi minta pertolongan diberikan keberanian. Waktu ini susah minta rahmat diberikan kesenangan. Waktu ini males minta dilimpahi rahmat menjadi giat. Nah ini kan perlu difaham. Mudah-mudahan kita ditolong Allah Subhanahu Wa Taala. Oke, cakap Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman Kali amalam makbula Wahab li rizqan wasi'a Wa tub alaina taubatan nasuha Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'ah wa amalan maqbula. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa baraka wasallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahluhu walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.